Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini na otro interesante video ku nos a prepará pa nos hendenan. Sí, shona, nos a kustumá ku algun informashon e dianan aki pa, ban bisa sea pa restablesé nos salú, pa prevenshon, tambe pa nos por wak kon nos ta prevení. Anto un dje kosnan sigur sigur ku nos ke bai trata awe, prinsipalmente den e époka djawe aki, dje tempunan aki, ku hopi hende ta konfrontá, anto e ta desbalansá nos sistema, anto tambe e ta bai trese kuné ku e ta bai baha nos sistema di defensa. Ki nos ta papia kuné aki nan shonnan? Nos ta bai trata e parti di esensia di strès. Hopi hende ku strès ultimamente di tur sorte tipo, paso hopi hende pasando den hopi kos, hopi kambionan drástiko. Shonnan, nos ta kere te asta baby tin strès. Ke men di nos ta baby ta kabi hasi resientemente, nos ta pensa ku kisas e no ta un hende ku e mester pasa den problema no. Depende ku e mama pasa embaraso, ku tur eseinan ta disidí ku un baby por tin strès. Pero manera nos ta trata nos temanan semper un manera ku nos ta trese na un manera edukativo. Nos ta bay trata promé kiko ta strès. Strès ta un mekanismo di sobrebibensia na respuesta na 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 bisa na adaptashonnan di nos kurpa. Paso ta dependé na relatá na tambe na kambionan konstante ku nos ta haña nos estilo di bida. Tur e tur e e kambionan aki, anto nos mekanismo di kurpa, meskos ku prishon tambe ta ta hasi el'e, ke men nos tin diferente mekanismo di protekshon pa nos kurpa, laga nos yam'e asina. Anto e orinan ei ta bai yuda pa balansa e sistema, pero stress ta un di nan sigur sigur e mekanismo aki ta un meskanismo masha inteligente, pasobra si e no tabata por hasi adaptashon pa nos kurpa, keremi nos lo tabata den mas problema. Ke mende ta un mekanismo, na modo di bisa ku Kreador a buta pa dor di kambionan konstante, prinsipalmente kambionan brusko. Pero e termino stress hopi bia ta apliká generalmente pa preshonnan ku hendenan tin den nan den nan bida diario. Hopi bia bo ta tene nan mi tin hopi stress, pero mayoria hende ta papi'é dis pasobra nan kurpa tin e tenshon, pero e terminologia di stress ta un tiki mas amplio. Pero esaki ta manifestá tambe na maneranan den nos organismo tambe. Organismo shonnan ta e kombinashon, e e e netwerk, e manera ku nos Organonan ta traha huntu, so si un desbalansá e por desbalansá henter e e organismo. P'esei nan ta bisa organonan ta apart, e organismo ta ora nan ta traha huntu. I esaki di mes outomátikamente por trese kuné ku nos ta bai akumulashon akumulá tenshonnan físiko, mental ke pa via di e parti laga nos bisa sosiológiko, pasobra esei tin ke ber ku kambio, kousa, komportashonnan, konsekuensianan di henter e sistema sosial tambe ta afektá nos. Te asta den kas tin ora tin un hende ta bisa, ai bo sa mi ruman ta na mi strès, mi kasá ta na mi strès, mi bisiña ta na mi strès. Ke men di e por bini di pafó pero strès ta algu di paden. Nos ta bai un beki riba e parti. Síntoma ku señalnan di strès, Mayoria bia síntomanan mas komun ku nos ta haña kondishonnan di strès ta trese kuné. Hopi bia e manera nos bisa na prinsipio e ta bai traha riba e parti di nos imunologia, ke e parti imunológiko. Dikon? Pasobra strès ta bai kousa asides, hipoksia, por sierto hipoksia di nan aki hopi hende kousando hipoksia den nan sistema pa e parti di tapa boka, pero nos ta desvia, por ta nos ta bin beki riba dje. Asides outomatikamente ta bin dor di toksikonan tambe, ke nos tin par di koi tene kuenta kuné. Pero asides ta kousa hipoksia, anto mas hipoksia ta kousa mas asides. Ke men hipoksia ta falta di oksígeno den nos sanger. Ke men di ora un persona ta enfrentá diferente situashonnan di strès, Ban bisa hopi bia pèrdementu di soño ta un di e kosnan ku ta bini, patronchi di soño. Ta un di esnan ku hopi bia ta inisiá, sea nos ta tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, spièrta mardugá, òf tin hende ta drumi manera pieda, ke men di duru mes, pasobra nan kurpa ta kansá, anto kasi nada nan ta lanta nan fo'i soño òf nan ta lanta lat, etsetera. Esei tambe tin ke ber ku hopi kos, pero patronchi soño ta un di nan ku nos por por ripará ku ta kai bo insomnia. Ke men di hopi bia. E spiertamentu mardugá por tin ke ber ku desbalanse di igra, prinsipalmente si nos ta spierta entre un or pa tres or. Pero hopi hende ta kuminsá eksperensiá tambe, aparte di insomnia, doló di kabes, indigestion, ke men problemanan ku riba nan sistema digestivo, stoma, etcetera. Tin hendenan, kabayero anto, riba e parti di nan funshon erektil, ke men di nan parti di nan erekshon, hende muhé plus hende hòmber nan libido tambe ta baha, ke men di nos por haña e ora ei komportashon tambe ta kambia, hopi bia hendenan ta kuminsá iritá lié, haña nèrvio, haña mal beis, Eseinan tambe hasta riba e parti di komportashon seksual, manera nos a bisa aparte di e e e defushon erektil, ke me impotensia, nos por haña tambe ku e libido ta baha, pero e hende su komportashon kompletu relashoná ku e parti seksual ta kambia. Tin hendenan tambe ta haña hopi nèrvio, batimento di kurason rápido, tin hende ta haña diarea, Tin hende ta haña será i kurpa. Ke men hopi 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 importante pa nos kuminsá rekonosé e síntoma aki pasobra nan ta nan ta kuminsá laga mi bisa duna duna señal di inisio ke kurpa tin desbalanse. Hopi hende ta kuminsá soña hopi tambe. Tin hende nan ta tin ke ber ke apetit. Tin hende su apetit ta oumentá. Tin hendenan apetit ta kita of e ta baha kompleto, ke men di hopi importante. Mayoria bia tambe tin e chèns pa desaroyá preshon haltu. Pasobra strès e por ta generá resultadonan positivo òf negativo. Awor aki hopi hende bisa no, Greg nunka mi a tende strès tin tin resultado positivo. Strès positivo ta energia ku ta move pa hasi diferente kosnan ku ta útil pa e kurpa. Ke men di ku tin ke ber ku, ban bisa, nos motivashon, keseinan. Pero strès negativo ta okashoná dañonan den organismo, anto nos no por funshoná manera mester ta. Ke men tur e tur e definishonnan di strès mester ta inkluí e parti bon di strès tambe. Ke men strès positivo, nos por bisa tambe e strès konstruktivo. Ke men, esei nos ta yam'é, laga nos para ketu tok riba dje. Esei nos ta yam'é eustrès. Si nos por, nos por google tambe, ta un forma di strès positivo. E efektonan ta benefisioso pa ku nos salú, pa ku nos motivashon, nos aktitut tambe ta mas positivo, mas mihó. Anto nos por profilá mas mihó tambe, nos forma di profilá ta mas mihó. Anto e tin ke ber ku nos sistema emoshonal. Pasobra e ta produsí hormona endorfina ku tin ke ber ku happy feeling, kesei nos ta sinti nos bon. Ke men di tin un, mi ta kere nos bai trata esei mas despues, si nos a kere trata un un di dos parti. Pasobra tin hopi kosnan ku ta produsí bon strès. Ke men di ta, por ehèmpel hende ku ta bai kore outo tin strès si, pero e ke slag. Ke men di ta spantá pa e no druip, pero e tin e motivashon ke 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 un hende ku tin un trabou nobo. Ke men di tin diferente kosnan asina ku ta bin, pero nos bai riba esei. Pero mayoria bes, si nos wak bon, hopi hende ta ignorá e lado positivo di strès, anto ta referí mayoria bia riba e parti malu so. Strès por yuda nos ku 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 tin yudansa anto asistensia pa diferente kosnan, manera nos bisa parti di keda motivá, anto nos por hasi mas tambe, no? Pero e strès destruktivo si, ku ta esun mas prinsimpal ku hopi hende ta pone enfoke riba dje, ta laga nos bira malu, sinti diferente malestar, nos ta bai un beki riba e pakete di malestar ei, ku malesanan ku ku strès por trigger ora e ta króniko, ke men di mas ku tres luna ta bai. Ke men dikon nos ta bisa esei? So mayoria bia naturalesa dje kurpa ta flakia. Anto enfermedadnan ta presenta como prevencion, ke men cierto malestarnan ta pa e curpa shut down, na modo di bisa. Pero ora nos bai largu kuné bebiendo remedi dis pa kita e síntoma pa no sigui drei bai gol, hopi bia e mekanismo di protekshon aki ta flakia, anto e naturalesa dje kurpa no por sigui karg'é. Ke mehor i nos ta mira ku den e proseso aki tur e órganonan ku funshon dje kurpa, inkluyendo parti di selebre, kuantu hende ku tin ku strès un por konsentrá? Nan ta pèrdè konsentrashon, doló i kabes tur dia, nan ta kuminsá haña nèrvio, Patimenti kuraston, indigestion, dolónan muskular, desbalanse hormonal. Ke men nos a bisa un par kaba. Tur esakinan ta keda influensiá ora ku nos no atendé ku e strès, ban bisa, debidamente, no. Si nos wak bon e strès kreativo, nos por us'é pa pa inspirashon, alkansá metanan mas elevá den bida, éksitonan personal, etc. Ke men di esei nos ta wak tin un diferensia entre nan dos, pero esun komo ke ta bon. Nos no ta paga tinu riba dje. Awor, kon strès ta ser kreá anto manifestá den nos kurpa? Esaki ta hopi importante. Tin dos faktor eksistente ku por okashoná strès, e estímulonan eksterno, ke men kosnan ku ta, laga nos aklara esaki mesora, shona strès no ta sosodé pafó di nos kurpa. Strès ta sosodé paden di nos kurpa. Ke men di kiko ku nos tende, mira, hole, sinti, ta di paden e ta bai manifestá. Pero e estímulonan, kosnan ku por trigger, por ta problemanan ekonómiko ku hopi di nos tin, problemanan familiar, ban bisa diferente situashonnan individual, personal tambe ku nos por tin, sirkunstansianan ku ta keda kambia konstantemente, ekseso di trabou. Hopi hende preshoná, por ehèmpel, e tempunan aki hopi hende ta kai afó for e trabou, un un tin ku traha dòbel trabou pasobra e otro un t'ei, etcetera, òf nan a kita hopi hende for e trabou pa e trabou keda na riba pia, e negoshi e negoshi anto eseinan. Tin parti di inseguridat, miedu, temor. Hopi dje esakinan ku ta kosnan, faktornan ku ta di pafó, anto esakinan ta influensiá e hende Automáticamente ta hib'é na stress. Awo, tin estimulonan interno tambe, esakinan ta, ban bisa, di e propio organismo, tin hendenan ku tin, por ehempel, doló, bo tin doló tur dia, enfermedat, bo kurpa no ta sinti bon, bo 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 tin, ban bisa, sintimentu di inferioridat, problemanan sikológiko, desbalanse emoshonal, ke men di kosnan ku hende tin ya kaba pa pa un òf otro motibu ku ta bin dor di e kurpa mes, esakinan hopi bia e kere mi manera por ehèmpel doló. Nos konosé hopi hende ku tin doló tur dia. E kos ei ta duna strès, pasobra e no ta manehabel, bo kurpa mester ta sano pa bo por biba den. Ke men hopi importante. Anto tin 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 ta existi dos dos tipo di stress tambe no. Paso tin e parti fisico di stress anto tin e parti mental. Ke men esaki ta hopi importante pa nos por tin e conocemento di esakinan tambe. So hopi bia hendenan ta defi referi na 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 stress di un otro, pero pero e e otro ku bo ta papiando kuné ta komprondé, pasobra tin hendenan ta bisa tin ora tin e konfushon, hopi hende no sa e definishon bon, anto un ta papia di un kos, e ta mustra manera e otro ta papia di otro otro kos, pero ta debí ku tin stressnan físiko, fisiológiko, anto tin e parti mental. Ke men di hopi importante, si nos wak bon stressnan físiko, Ta desaroyá di, manera su bisa, enfermedat, infekshon agudo, aksidente, konfliktonan ku por tin di diferente tipo, te asta tin, esakinan mi ta bin ta bis'é ku koutela pasobra esaki no ta un kos komun si no ochonan. Strès relashoná ku embaraso. Normalmente un hende embarasá no ta supos di tin strès. Pero nos ta mira ku hende ta keda ku e strès ei te hasta ora e ta kuminsá duna lechi. Anto un mama dunando lechi ku strès no ta mengó ku un mama su lechi ta produsí enteramente otro den su kurpa. So bai muchu profundo den esei pero kere mi un mama laga nos bisa sea embarasá òf ku a duna lus kaba mester ta trankil. Ke men di tin ke ber ku hopi faktor. En todo kaso, nos ta haña tin ora tambe doló i lomba, kansansio ku no ta kita, Fatiga króniko, tin hende ta haña sodamentu, alergia, nan alergia òf asma, gastritis, tur esakinan por oumentá, asta problemanan kutáneo ku ta problema di kueru tambe hopi bia ta oumentá paso kòrda bo nos a bisa strès ta un kos ku ta desbalansá henter e organismo, nos parti mental, papiando di parti mental, ke mientras ku e strès parti mental aki ta desaroyá por ehèmpel pa diferente desbalanse, destabilidat emoshonal. Por ehèmpel nos por tin angustia, fobia ku ta manera miedru, troumanan ku ta bin ariba pasobra tin kosnan ku nos ta lubidá pero tin époka òf situashonnan òf un un kòmbersashon mes ku nos tin por por laga troumanan bin ariba. Hopi hende tin ora tin preokupashon. Por ehèmpel preokupashon Ta desbalansá bo stoma, bo bòfi ku bo pánkreas. P'esei nos ta bisa, si hende ta pasa den kosnan kere ke nan ta hasi efekto. Situashonnan manera afektivo tambe ke men di ora nos ta den, sea ku ta relashon ku bo yu, ku bo mama, ku bo pareha, ku bo kasá, situashonnan afektivo tambe ku tin ke ber ku e parti emoshonal tambe ta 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 influensiá. Nos a bisa di mes ku ora bo no Roene tin problema ekonómiko òf desbalanse den su trabou en sa sigur ku e ta mantené su trabou, problemanan mental, strès mental ta kuminsá hopi bia e ta kuminsá lubidá, falta konsentrashon, keseinan tambe. Tin bia tambe nos por bisa relashonnan mutuo tambe di tur tipo ku ta kuminsá deteriorá, sea ku bo ruman. Di e tempunan aki hopi hende riba e parti kasi nos por bisa di sí ku no ei, hopi hendenan ka kibra amistat. Por ehèmpel, ku asuntu di un ta purba splika otro ki ta vírus, ki ta bakuna. Shonnan kere mi, si nos no ta dominá e tema no, no kibra un amistat no di koko bon sa. Bo ta tende, bo ta tende. En todo kaso, nos ta bai riba esei tambe despues. Nos ta bai, nos ta bai desviá. En todo kaso, e hopi hende ta eksitá lié tambe, konfliktonan interno ta kuminsá. Anto si e keda konstante, kere mishonan e kurpa aki ta kuminsá desbalansá. Pasobra nos bisa tin tin kosnan positivo tambe, manera nasementu di un baby, matrimonio, trabou nobo, Ban bisa, nan ta tur ta kombiná tin ora, no? Tin esnan positivo ku esnan negativo tin ora kombiná. Si tempunan aki, por ehèmpel, hopi hende tambe ku hopi morto den famia, hendenan ka pèrdè sernan kerí rondó di nan. Awor, e kondishon di strès aki, strès ta un kondishon ku hopi ta neglishá. Pasobra ora e síntomanan inisial ei kuminsá, no, Hopi hende no ta bai para ketu riba ku e por sigui ku sierto kambionan ku tiki tiki gradualmente por bira ban bisa mas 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 pronunsiá, mas skerpi, mas agudo. Ke men di e nos nos ta paga tinu ku tiki tiki e kurpa por bai bai deteriorá. Ke men di nos tin ku pone hopi enfoke riba lokualnan ku ta importante pa nos adelanto, pa nos kambio, anto vigilá bon ora ku e e sintomanan inisial aki ta bin. Pasobra mayoria bia tin ora nos ta haña falta di ánimo, manera nos a bisa kansansio króniko i tambe kondishonnan negativo serio di nos salú ta kuminsá a manifestá, anto nan ta muchu leu, kere mi ke meni nan no ta leu pa kuminsá manifestá pa bai den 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 kosnan grandi, ke men si nos sa kon nos ta atendé kuné, nos no tin ku laga strès troba nos funshoná ni keda sin alkansá nos metanan. No ta fásil, pasobra nos tin nos tin ku rekonosé promé, anto nos mester sa kon ta Atendé ku nento mas pronto posibel, mas lié pasobra kerem nos a bisa e ta bai gradual. E úniko manera pa nos logra esaki ta di rekonosé, atendé debidamente mesora ke men di ya nos no ta laga ku e e strès aki ta bai yega su pik, no, pasobra ora e yega su pik E ta seka kada un hende seka kada hende pik di stress ta diferente si. So si nos wak bon por ehempel den trafiko tin hende ta keda trankil, tin hende ta hasi masha kenshi mes, nan ta yama al beis en etcetera. En todo kaso e ta diferente Serka kada hende, tur hende tin ku siña rekonosé nan pik, lokual ta importante ta pa vigilá señalnan inisial. Nos ta bolbe menshoná, esaki ta ta señalnan ku e kurpa a kuminsá kuné òf ta bai kuminsá kuné. Ke men hopi importante pa nos por vigilá esaki. Kòrda bo no kòmbersá ku otro di kosnan igual, pasobra kòrda bo nos a bisa e señalnan por ta diferente serka nos kada un. Importante ta pa nos no ignorá esaki, anto kisas warda te ora ta lat, pasobra kere mishonnan nos tin hopi aña den asuntu aki, anto nos tin ku bai atendé ku mas kos, mas kos pa buta e kurpa bèk den su balansa. Ke men nos mester ta alerta pa kuminsá atendé esaki mas trempan posibel na modo di bisa. Awor dikon nos ta haña strès? Esaki tin bia, hopi bia nos tin wak tambe alimentonan ku nos ta kome. Si, si, papiando di alimento shonnan, tres strès komun, no? Nos bisa esaki pasobra hopi hende ta pensa ku strès ta parti normal di bida. Anto kere mi leu fe fe bèrdat. Si nos wak bon, no? Tres, tres, tres tipo di strès ku ta válido. Ora un hende mira ku e ta bai keda sin alimento òf e tin ku bai buska alimento, anto e sa kon pa yega na dje. Nos tin wak den e partinan di prehistoria tambe, so hende ta tin ku kana, ku subi palu, ku yag pa nan haña nan alimento. Awendia tambe tin problema ku yega na alimento, anto ora tin peliger. Ora bo menshonan, tin un video ku nos a saka di miedu, ta bon pa nos bai skuch'é, pasobra tin e ta brua peliger ku miedu. Ta enteramente otro un kos. Ora tin peliger tambe nos por tin stressnan, pero esakinan ta stressnan pasahero. Pasobra si bo a topa un leon, e ta keda bo dilanti henter dia òf tres luna largu. Ke mende tin un diferensia. Ora tin kalamidat tambe, horkan, tsunami, etsetera, esakinan ta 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 stressnan ke kurpa ta diseñá pa e por atendé kuné, pasobra tur ta pasahero, transitorio. Ora nos tin stressnan ku bisiña, kasá, konkubina, konkubino, ku na trabou, stress stress tin tres, kuater, sinku luna ta bai òf años, esaki si ta benta e kurpa abou sigur. Ke men di kualke suseso ku ta generá respuestanan emoshonal por okashoná stress, anto stress tin su reakshon kímiko ku ta tuma lugá den nos kurpa, por esemplo bis'é na inisio, e lokualnan ku nos ta mira, tende, hole, sinti ku purba na di nos sinku sentidonan ta di den e kurpanan ta manifestá. Ke men di e ora nos ta bai haña ku e ta bai desbalansá e parti físiko, mental i e parti di nos emoshonnan. Esaki ta varia pasobra ta kada un hende tin e ta bai segun e preshon ku nos ta pone diariamente riba nos kada un su sistema. Pero ora nos tin e dominio, e balanse den e tres aspektonan, e tres aspektonan ta e parti di kurpa, mente, emoshon, anterior nos por konsiderá ku nos ta liber di strès. Liber di strès nan ta nifiká biba sin strès. Esei nos ta trat'é den otro un parti, pasobra tin hende bisa, Greg, imposibel pa bo biba sin strès. Awèl, nos ta bai splik'é otro otro ora, por ta den e di dos seshon. Awor, mi ta kere esaki ta e parti interesante ku hopi hende loke sa di dje, problema, desbalanse ku kondishonnan ku por manifestá ora di strès pa nos rekonosé nan. Doló di kabes nos a bisa pasobra ta bin dor di blokeo di bo nek, sanger ku oksígeno. Hopi hende ta kuminsá ta kuminsá manera drai nan kabes. Nan ta sinti manera tin un tenshon einan. Shon ta ora di tuma un terapia. Terapia terapia terapéutiko si. So mayoria bia terapia relahante. E ta e ta pa relahá, pero ora tin blokeo na nek ku sanger ta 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 no ta bai na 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 kabes, oksígeno ku nervionan ta blokiá, mester desblokiá, ke mende esei ta kai bo e masashinan terapéutiko. Kondishonnan relashoná ku kurason tambe hopi hende ta haña, ke men aritmia. Ki ta aritmia? Kurason ta kuminsá bati inregular, e ta e ta e strès ei okashoná ta kuminsá pone spasmo, ke men esei ta kontrakshon di nos arterianan koronario. Ki ta arterianan koronario? Arterianan koronario ta e arterianan ku ta alimentá e kurason mes bèk. Ke men ora e kurason bati, e mes tin ku alimentá su mes tambe. Esei ta arterianan koronario, anto nan por tambe por yena ku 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 vèt. Ta p'esei hende pon e atake kurason, pero en todo kaso esei tambe nos tin ku wak, esaki ta shona nos tin ku vigilá nos. Sierto tèstnan ku nos nan ta hasi tambe. Pasobra esaki ta oumentá un proteina reaktivo ku nos por mira riba nos tèst di sanger ku nan ta yama CRP. No ke bai muchu tékniko pero e tin ke ber ku homosisteina, ku fibronogina, ku e konai den ñou. En todo kaso ku nos ta mira riba nos tèst di sanger ku risiko di atake kurason ta oumentá. Òf ku nos por bai un stroke. Stroke ta ora ku ader ta rementá òf blòkia den nos selebre. Keremi tin hende ku no ta paga tinu riba e konai. Shona, nos ta kòmbersá hopi ku nos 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 pashènt, nos klientenan. Anto nos ta tende hopi historia. Tin hende ku strès no ta pretendé ke por kunsumí. Keremi, shonnan, esei ta manera un style morto instantáneo. Sea hende ta haña atake kurason òf e ta haña atake selebral. Ke mende no ta bai tur sirkunstansia hende por kuminsá sapatiá. Shonnan, esakinan no mi ta desviá un tiki no. Paso ta un atvertensia. Hendenan ta muri di atake kurason. Tal abou ora tin stress. Keremi. En todo caso shonan, desbalance di presion. Desbalance di presion esey tambe nos tin un video cu nos por wak diferente. Nos ta papia di presion direct, pero nos ta papia di diferente di e e e e punto di origennan cu por causa presion. Un di nan ta ora cu e curpa ta retene vocht, paso nos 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 parti linfatico tin cierto tehidonan cu por crem. Òf e ta pone ku e kambionan drástiko i di preshon ta pone kresamentu riba nos adrenal. Adrenal ta un parti di riba nos nirnan ku tambe, so nir tambe ta regulá nos preshon. Nos pia por kuminsá yena ku fòk, etsetera. Nos ta bai muchu kaso nan kere muchu nan ta kada un ta riba un tema riba nan mes. Depreshon ku tristesa. Hopi bia depreshon ku tristesa kousá pa e parti di strès. E ta bini den sekuensia, no? Hopi bia nos ta haña, laga nos bisa, tenshon, tenshon ta bira strès, strès por ta ta bira tristesa, tristesa di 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 tristesa nos ta bai angustia, kaba nos ta kai den depreshon, anto tur tur dos ei hopi bia tambe ora nos tin falta di vitamina ku mineral den nos sistema esaki por empeorá. Insomnia ku nos a menshoná ku ta problema ku soño. Hopi bia tin ke ber ke igra, sea igra tin vet na dje, of e igra tin muchu toksiko na dje, of e igra su funshon, su metabolismo ta bou, e ta trahando bon. Di un of otro manera esei tambe pasobra keremi kunsumimentu wanta den pa motibu di strès, ta esei ta kuminsá desbalansá e igra, nos ta haña insomnio. Por tin otro kosnan tambe si, patronchi di soño, nos ta keda den lus hopi, etcetera. Tur eseinan. Mal beis ku iritá lié tambe hopi hende ta haña pasobra manera nos a bisa si nos nèk ta blòkiá e nutrientenan, oksígeno, anto nos nervionan no por komuniká bon, pero e por tin ke ber ku ku nos desbalanse hormonal tambe. Pió si nos ta den andropousia o menopousia, esei tambe por manifestá. Falta di energia. Falta di energia hopi bia e tin ke ber ku e apetit ku ta baha, nos no ta kome sufisiente, òf tin hopi hende ku kansansio mental, nan tin ku fòrsa e mente ei, anto nos mente ta usa 20%, een vijfde deel, di nos energia di kurpa, un kinta parti. Ke meinan nos ta wak? Shona esakinan ta dis pa nos por wak kiko strès no ta kapas pa hasi, anto nos mester tene kuenta kuné prinsipalmente pa nos sistema inmunológiko, nos sistema inmune, keda haltu. Fatiga króniko ku nos a menshoná algun ratu pasá tambe tin ke ber ku e e alimentashon ku nos tin aktual òf si nos ta kome na drechi, desbalanse. Pero fatiga króniko, kiko kon nos ta sintié? Bo ta drumi lanta kansá òf bo ta lanta ku energia banda di dies or diesun or nei ya kaba e kurpa ta pidi kama. Ke mende e kurpa ta drumi pero e no ta sosegá sufisiente. Hopi importante, hopi hende tambe ta desaroyá ansiedat, angustia, atake di pániko. Esei tin ke ber ku e e ta e ta e ta desbalansá nos nirnan tambe, òf e nir mes tambe por ta okashoné. Anto hopi bia nos ta yama ne kishikishi den orea. Hopi bia a ta kos simple no. Tin e ta kishikishi nan orea, kere mishonan kishiki orea no. Un ta paso tin un bestia henter dia den orea. Hopi bia ta e tin ke ber ku e nirnan. Orea ku ta kishiki òf orea ta zum e ta fluit, orea tin ke ber ku nir. Ke men nan nos ta wak. P'esei hopi hende tin ora tin tin paso ta p'esei stress un dado momento poña por duna diferente di nos desbalance di nos niernan anto nos por desaroya diferente malesa ku kondishonnan ref relashoná ku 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 nier. A lo largo por redunda den den hopi kos no. Pasobra tin hasta artritis, diferente forma di artritis, nos bai den e parti nan awaki, pero nos por kuminsá haña doló i skarnir, doló muskular, ke men hopi importante. Un dje kosnan ku nos no ta bai sin splika ta kondishonnan relashoná na stoma. Hopi hende ta haña asides, keseinan hopi bia tin ke ber ku e parti di igra ku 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 Nos parti emocional tambe si, pero e tin ke ber ku diferente cambionan ke curpa ta haci, anto hasta tiene nan ku paña ulcera, dolor den pechu, kimamento di stoma, ke men di hopi importante, no sin wak ku nos ta traha un video di stoma tambe. Todo caso nan, hopi hende ora ei p'e dos p'e diferente factornan aki tin e ta cuminsa Oumentá di peso, pasobra tin hendenan ku ta ku ta pèrdè peso, eseinan ku ta pèrdè peso ta preokupashon, ku ora bon preokupashon e e kabes ta bai ta bai usa hopi energia. Kere menshoná nos selebre por hasi nos flaku di pensa hopi. Energia selebral, nos nos selebre, nos a bisa kaba un kinta parti, een vijfde deel. Ke me ora hende ta pensa hopi por pèrdè peso, tin hendenan ku ta nan apetit ta baha òf nan dos kombiná. Tin hendenan tambe ku ta pèrdè ku ta apetit ta oumentá pasobra dor di sierto emoshon nan ta keda kome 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 kome. Dikon? Pasobra suku den nos sanger ta kuminsá fluktuá. Dor di preokupashon ku pensa hopi, e suku den sanger ta keda subi baha, en ta konstant. Pió ainda den hendenan den kasonan di hendenan ku tin Predisposishon paña diabetis, suku den famia, mester wak masha bon mes. Hopi bia esaki ta trese akumulashon di vèt tambe kuné, e ta trese obesidat. Dikon mi ta menshoné? Paso strès dor ke ta traha riba e adrenalnan ku nos a menshoná ku tin ke ber ku un hormona ku yama kortisol. Anto hopi hende tin ora tin strès sin nan ta kome masha nan ta bira gordo. Ke men di hopi bia, anto e hopi bia e tipo di stress aki tin hendenan ku no ta bira gordo, pero e stress ta bai akomulá den nan sintura, den nan parti abdominal, ke men den nan parti di e region de buikspier. Ke men di nan ta sinti ku einan e òf nan ta mirento òf nan nan paña tambe, esei tambe stress ta okashoná ku e ta e vèt ta bai otro kaminda fásil, pero e ta kuminsá akomulá na nos. Sintura. Hopi hende ta kuminsá haña problema tambe ku nan sistema reproduktivo, ke men problema pa haña yu, ku tin ke ber ku e parti hormonal, libido ta baha, potensia ta baha. Si no ta trata na prokreá mes, problema seksual ta na òrdu di dia, tambe ta strès. Sistema di defensa ku nos a menshoná tin ke ber ku defisiensia, paso e ta kousa e ora e falta di vitamina, mineral, enzima, nos kurpa ta keda bira swak. Prinsipalmente ora nos ta boi miedu tambe, strès. Ora wak e video di miedu shonan. Nos a traha diferente video di sistema imunológiko pa nos hendenan Konsekuensianan di bisti tapaboka muchu largu ku bakteria, tur kos nos ta purba e di e tempunan aki pa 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 aportá ku loke ku nos tin konosementu di dje pa nos kompartí ku nos hendenan. Hopi biaha tin hendenan ku ta e ta aktivá nan migrèn tambe, esei tambe ta henter un tópiko, òf e ta aktivá bo asma, ke men di tin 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 hendenan ku nan nan suku e tempunan aki ta Nan ta haña sea miligram mas altu di remedi òf ta haña nan ta kuminsá usa insulina paso suku a kuminsá fluktua, suku ta bai haltu, pero mayoria bia kere menshoná hopi diabétiko no ta tin suku transitorio, pasahero. Ora nos usa e remedi promé ku tempu òf keda muchu largu riba dje, no e tin mas di bira permanente, pero no ku no tin solushon. So bai den temi diabétiko. En todo kaso shonnan esaki ta e kos ku hopi hende lo tin gana di evitá. Un kos ku nos ta mira, mayoria bia ku ekseso di strès ta hasi tambe ta. Aselerá proseso di biehes. Kon e ta hasié? Pa mayoria dje kosnan ku ya nos a menshoná, tur e kombiná òf un par di nan kombiná, keremi ta kuminsá laga bo kabeinan bira blanku pasobra bo ta haña falta di vitamina C, falta di B-kompleks, e kurpa ta traha robes pa drechi, desbalansá, desbalansá hormonanan, etcetera. Keme e señalnan físiko Hopi bes ta manifestashonnan di e kondishonnan latente ku nos por haña, ke men doló di garganta, doló di trapesio ku ta riba e skouder, meimei lomba, bou di lomba, na nos heup, etc. Ke men dishon ainan nos ta wak kuantu kos e parti di tenshon ku strès aki ta trese kuné. Kere mishonnan nos ta trata e e e e bo a bisa hendenan ku tin strès pa años kaba. Ku terapia keseinan anto nos ta mira ku hopi bia tin e kosnan ku ta ripití, patronchinan ku ta ripití, no, ke men di bo e tiene ku nan kueri kabes ta hasi masha doló mes, si ta ora bo ta pensa hopi, tin ke ber ke meridianonan tambe, ke meinan nos ta wak. Shonnan esaki ta nos aporte ku un di otro tema interesante, laga nos pone kinan, no, pa nos wak e kòrda bon shonnan pa nos Like e pagina di Greg Martes, anto tambe hendenan ku ta interesá pa tópikonan pa nos mayornan adulto ku nos ta bin. Hopi hopi tema interesante di be parti tambe ku nos ke bai bin kuné pa nos aportá ke partinan di pareha, intimidat, etc. Shownan esaki ta om e parti di esencia di stress cu nos keda ke trece pa nos nos hendenan. Keda pendiente pa e di dos parti ya nos ta bay amplia un tiki mas riba cierto aspectonan di esencia di stress y te proximo prevencion real.